Anqongophele amanzi kwingingqi eziliqela kwiphondo laseMpuma Koloni, Amaqondo amanzi kumadama eliphondo akumyinge wama-50 ekhulwini. Abanye Umaspala bakhuphe isilumkiso kubahlali sokuba bawabilise amanzi ngaphambi kokuwasela. Elaphondo lichazwe njengendawo ethwaxwa yintlekele yembalela. Le ngingqi yaserhafu ihlala abantu abathanda ukulima nokufuya. Amafama athwaxwa imbalela eMpuma Koloni adinga ukutya kwezilwanyana okuxabisa i-30 million yeerandi rhoqo ngosuku ukugcina izilwanyana zawo ziphila bakwazi nokuqhubeka nokulima. uJohannes van Rensburg ongumfama uthi yeyona mbalela yakhe ankulu le, enye imfuyo iyabuthisa. The real impact is that the farmers are in dire straits. If you cannot feed your animals, you will not have a production in the next year. Umbutho esisa i-gift of the givers nawo wangenelela kodwa kwanelanga. We are employing specialists to advise us both on the immediate short-term water supply crisis, because it is a crisis, and then medium and long-term. It would probably be a 10-year plan with immediate solutions for now. Ayingomafama odwa achanekileyo kodwa nabahlali bakhala ngamanzi okusela. When we have to cook, I have to go down. If I'm having an old car, that one is staying next door, I must drive or must go and pick up with some old buckets. Then I must go and pick up water. Bathi iyaphela neveki kungekho neqabaza lamanzi. Akwazi uhlamba, funeka kwenziwe iwashing. Mhlambe nje funeka uhlambe kangange-5 liter. Asikwazi nokunkcenkceshela, kufuneka unkcenkceshele. Injalo ke inhlala lapha sihlala kwinhlala enzima. Abahlali bathi amapitsi abanawo awonelanga nemvula isanqongophele.